Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Disembor 2024. Tóile añára Rohingya Right Team or toriya, tóile aijja de asé ziyánor uore añí discussion goijjum, yían óilde foila cúrur mazé Bangladecor uore kissú discussion goijjum. Tóile first of all, Bangladecor government e añáráre more than 1 million maincóre de asé hosting goríyore, tará sára diyore, tará de asé añáráre zendilla gorá fore añáráre de asé ijjotor sáte aró baijjote de asé Bormar mazé dibolla duniyar manúic uddá, duniyar community, acefacor dec ókkol loi zeddúr gorá fore kucíc gorí zar, cúkuriya. Hér bútore Rohingyar image ore Rohingyaye hóraf gorédde étolla bóli. Rohingya koumor bútore Rohingyare Rohingyaye murder gore, Rohingyare Rohingyaye kotol gore, Rohingyare Rohingyaye criminal activities or mazé de asé involve ói zargói. Tóile Bangladecor refugee camp or mazé ze obosta niki kúnakúni, kún hárafi, murder gora, blackmail, kidnapping, smuggling, tóile endilla sis ókkol, drug dealer ókkol, tóile endilla gangster ókkol, iín zettór mazé dinottú dini bari zargói. Tóile barbar de asé Bangladecor uoror level ottu pressure ókkol aiyér border elakat. Tóile Bangladece barbar hoódde ki durniti ór border or mazé, corrupted manúic ókkol foijjé, inor zoriya manúic goli farer, inor zoriya e de asé yaba bóli hoó endilla hóraf sis ókkol, inore de asé transfer gorí farer. Tóile étolla camp or mazé asé de 34 camp mani 1.5 million manúic hoódde, tóile beci manúic, hom manúic no. Fura de asé Bangladecor Ukiya Teknaf dui tána miliyóre 5-6 lak manúic nái, hosting manúic. Tokoriban Ukiya Teknaf miliyóre border óile 2 lak, 2.5 lak eddur border asé de. Tóile e zagar mazé Bormar zodi 15 lak foijjonto manúic zodi zaga yíanot asé óile, tóile beci manúic, over manúic. Tóile zaga yíanor mazé, zettór mazé kún hárafi ór, yíanore Bangladeci Rohingyar image de asé duniyar muúntu hóraf no zafon. Tóile community r bútore, uggúa community r bútore, uggúa zator bútore keéngoillé de asé inore bon gorá zaibo en hoiyóre Bangladecor government ottu, especially de asé Bangladecor zará camp ore de asé zimmadari adai gorédde, triple RC asé, tóile endilla camp in charge ókkol asé, tóile ar de asé Bangladecor procacon hoile ze tará Bangladecor DGFI asé, NSI asé, Bangladecor senabahini asé, military, tóile endilla fulic asé, BGB asé, tóile itarattu saiyóre camp or hontarar zoriya de asé camp or mazé zodi uggúa awareness dile, zodi hontarar ta huwaiyólle maincé de asé kún hárafittú basibo, héndilla ulama ókkol, kiyólla añára Arkanor maincé de asé, añárar de asé alom ulamare beci izzot gore, beci respect gore. Tóile beci de asé añára mane de ére bútore étolla alom ulamar zoriya de asé sis inore zodi awareness gore, tóile yíanor zoriya kessú bála ói aibó, kún hárafittú manúic basibó, ekkán manúic ettefaki, unity cókolor mazé aibó, hén hoiyóre Bangladecóttu héndilla ekkán de asé processing tará gorí diyé. Tóile gorónor zoriya de asé, macállah, goto hailla de asé, onora deikkó, manúic, kafi manúic, de asé, hár kemor de asé, madarasar ar mosjidor imam ókkol, endilla bout kessú aiccé, zeddúr aá fore eddúr aiccé, aiyóre ítara de asé. Tóile eibar de asé, programor de asé, tarar de asé, plan oddo policy óiye de ki, Bangladecor governmentor ezazot diyar mani óiye de ki, kemor bútore kún harafi ór, harafi ham ór, criminal activities ór, iínoré bon goró, iínottú boriyó, iín bon gorí félo, tóile nizor dece, decót wafes zaibálla, endilla process or mazé lo, en hoiyóre. Tóile eçe kisimor kisimor party goróiya ókkol, nizor nizor party r de asé tarar manúic ókkol, nomainda ókkol dhakiyóre, tara de asé kisimor kisimor slogan oddo, kisimor kisimor jozbati ókkol dahá zar. Tóile yíanor mazé endilla no de ki, yíanottú ki tuáñra 10,000 fuainde les diyé de Bormat zaibálla hoi endilla hono tuáñra sabut faiyó, document óiye? No. 5,000 fuaindor de asé nam loi training goríbolla hoi endilla hoiyóre hono ulamaye añáttu 500 lo, añáttu 100 lo en hoiyóre hono endilla ekkán hono process dekkó no. Tóile tarar cúde hotá óiye de ki, alom ulamar zoriya eçe de asé, kemor mazé kún harafittú basai faribó, maincóre de asé ekkán kontrolot aní faribó, tóile manúic de asé ettefaki de asé, tarar hotáre fúnibo, tóile hísafe tarar zoriya kessú ham óibo en hoiyóre, tóile sistanoré goijjé, kiyólla barbar de asé kún harafi óile, RSO wala hoódde ki Alekine marer, Alekine hoódde ki RSO marer, Nobisong group e hoódde ki Alekine marer, Alekine hoódde ki Nobisong group e marer, tóile ar hodún hoódde ki Islami mahade gorer, tóile endilla zin niki hodún hotá ókkol óiya. Tóile iín ei hísabe kemor mazé endilla hóraf activities no fán, iín bon fán, endilla ekkán tara de asé step ore tara loiyé de endilla kessú dahá zar, kintu yíanor practically de asé ground level hoddúr practically ham óiye, implementation óiye, yían óiye de hotá. Mukóttu hoói gile goi, ar de asé hámaka. Tóile añára salute gorí koumore, añárar youth generation ókkol zetará asé añárar ere bútore, tará jozbati, tarar de asé decor de asé muhabbot, decor de asé tarar kiyal, nozoriyat bála, tarar positive, yíanore añára salute gorí, lekin bála de asé activist odda, bála de asé koumore guide gorí de endilla maincór under control loi, under command loiyóre zodi Arkanor mazé ham gorer hoile, incállah, mumkin toi, de asé, joldi an kori hum mazé Mog Borma hodin daibo, yián de asé dahá zar. Lekin sóiyi guide goróiya, sóiyi de asé leadership doiya, sóiyi command doiya, sóiyi de asé héndilla, ar bála buzóiya, mumkin dekóiya ówa foribo. Unfit, unfit, de asé koumore guide gorer hoile, koumore lead gorer hoile, yián de asé impossible hotá, yiánore mana za de hotá no. Hétolla añára mustakbelor mazé koumore sóiyi guide goróiya, koumor youth or bútottu koumore lead goróiya, koumore command diyóre Arkanor zobinot Mogore loroiya, Mogore daboiya, endilla añárattu hámaka ówa foribo, hámaka ói za foribo, yián añárar clear hotá.